Esta es la historia de un hombre que intenta ser un hombre. Busca su destino con corazón de niño y mente de anciano vencido. La dualidad lo persigue y lo abraza y con ella coquetea. Y es así como de sus dolores nacen poemas y la desdicha es su combustible inagotable. Pero uno suele hallar su destino en el lugar a donde huye para evitarlo. Y para este hombre triste, su destino es la felicidad. Aunque él no lo sepa, aunque él no lo intuya, aunque él no lo crea. Y viajas largas distancias. Vas a Marsella. Te gusta el ruido. La calma te atormenta. Apurado, buscas en ella algo que te complete. El futuro pasado. Él no te salvará. Corres detrás de un recuerdo, como atorado, como un cretino. La vida no te persigue. Has olvidado el río. El mar te espera sonriente. Tú lo desprecias. Tomas distancia. Con torpeza lo adivinas. Buen día. Pasaje a Marsella, por favor. A Almacella se está saliendo un coche en este mismo momento. Son 15 euros, por favor. Plataforma 4. Preso de tu prisa, no escuchas. Preso de tu sueño, duermes. Sueñas. Crees que la vida juega contigo. Será Almacelles y no Marsella. Será el silencio, no será el ruido. El tiempo se detuvo en Almacelles. Aquí nadie te conoce. Lejos de tu deseo apareció el presente. Eres libre de ti mismo. Thank you.
Seyes es bello. Su detalle es bello. Su tiempo lento es bello. Te vas siendo otro. Los mismos lugares, el mismo tiempo. No, nada es lo mismo. Tú eliges estar o no estar, oler o no oler, dejarte atravesar o escapar, reclamar o agradecer. Una estrella me contó, vas a morir pidiendo. Juego que con